بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tisetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi daxel tmurt, berra i lɣerba, slam Rebbi d nnbi fell-awen. Akka i d-tuɣalem i tikkelt nniḍen ar tedwilt-nwen tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa tilivizyu aɣelnaw azzayri. Ad nesqerdec tin s tussna, tin lmeɛna, s walat-nwen i d-tceggɛem yal ddurt i yessenfaɛen lɛamma n lɣaci deg-sen. Ad ken-nettcekkar i tazwara ddeqs ddeqs ɣef leɛnaya tameqqrant i tettarram d ayen i d-yettbanen s walat-nwen. Nekni ncallah nwet lǧiha-nneɣ afud bac imseqsiyen i d-tceggɛem akka ad afen lewjabat imeɛnen ay ssenfaɛen s-sen kunwi d-iceggɛen akked widak i yeṭṭafaren nnuba-agi. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi i tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k ar tedwilt-agi. بارك الله فيك الحاج، السلام عليكم الحاج. Ad nebdu kan akka bla leɛḍi, xaṭer ussan i d-iteddun, teddu-d lmunasaba-nni, taɛacurt, yerna nekni taɛacurt di tmurt-nneɣ tettɛedda d yiwet terkent tanaṣlit i tneslemt-nneɣ, terkent n leɛcur neɣ zzakat, ayen d izref d lḥeqq n Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala ɣef lɛibad i d-ikerrem s cci akk s tedrimt i izaden ɣef winat i ilaq ad t-issufeɣ umdan ineslem. Sswal amezwaru, kan akka tenṭeɛ nekcem lmunasaba-agi, gma-tneɣ Yusef i tmurt-ina n Kanada. I tmurt n Kanada, yani, lmunasaba, ad ncekker akk aytmaten-a yellan i lɣerba, i Kanada, neɣ i Marikan, neɣ i Fransa, neɣ i Langliz, akk i tmura i d-iceggɛen s walat-nsen, i d-iceggɛen sslam-nsen, i d-iceggɛen ḥetta acejjeɛ-nsen, ad ten-ncekker ddeqs, ddeqs. U ncallah dagi aɣ-yeǧǧen ad nkemmel i lixlaṣ-nneɣ, nniya-nneɣ ad teṣfu akter, yerna nexdem lmeǧhud akter. Gma-tneɣ-agi Yusef i Kanada yesteqsay-d, yenna-k acu lḥikma, acu sser, acu sser yellan mi Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala iferḍ-d zzakat-agi, iferḍ-d leɛcur. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, akka amek i d-nniɣ, ncallah ad d-ncekker ugad-agi, yani, i d-yettawin iseqsiyen ɣef ccerɛit, i wakken ad issinen amek i qqaren ayen i d-yenna Rebbi d nnbi ucbiḥ, ayen i d-yewwi n ddin tafat, i wakken ad ltazmen, ad xedmen ayen i zemren. Rebbi akka i d-iqqar, yella lḥaǧa d lfarḍ, yella lḥaǧa d ssunna, am temsalt-agi amek i, yani, i d-tezwareḍ awal, d tarekkint, yani, d tagejdit n ddin, umi qqaren zzakat-agi, leɛcur. Rebbi subḥanahu i Lqur'an Lkarim, aṭas n layat anda ihḍer-d ɣef zzakat, ɣef tẓallit, iqqar-d ineslem d win yettẓallan, d win yessufuɣen leɛcur, wagi d ineslem, ur yezmir ad yili d ineslem ma yella ur yumin ara ur yumin ara s urekkint-agi, ur ikemmel ara, ur ikemmel ara lislam-ines, ixuṣ mliḥ, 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 ur yezmir ara ad iferreq gar taẓallit akked leɛcur. Xaṭer tagi mačči d ṣṣadaqa. Ma yella yebɣa yiwen ad tt-issufeɣ, ad tt-issufeɣ, ma yella yebɣa ad tt-yeǧǧ, ad tt-yeǧǧ. Tagi am tẓallit, ur ilaq ara yiwen ad tt-yeǧǧ, mačči d nnafila, d ṭṭhur, d lɛaṣer, d lwaǧeb fell-as. Tamezwarut, akka i d-nnan imezwura. Lḥikma tamezwarut, wakken yiwen ad yili d ineslem, d ineslem aḥeqqani, axaṭer nnbi ucbiḥ, asmi d-ihḍer f lislam, yenna-d: بني الإسلام على خمس. Yettwabna ddin lislami ɣef xemsa tgejda. Yenna-d ccahadatan, yeɛni ad icehhed lɛebd s liman, s Rebbi, s nnbi ucbiḥ, ad icehhed belli Rebbi yella, netta i t-id-ixelqen, u ad yeẓẓal, وإقام الصلاة, ad yeẓẓal i Rebbi subḥanahu. Tigejdit tis tlata, وإيتاء الزكاة. Atan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, yebna ddin-agi, yesɛa lsas, tlata lumur, llant xemsa, illa ad d-yernu Remḍan, ad d-yernu lḥeǧǧ, win izemren, walakin tagejdit tis tlata, mbeɛd ccahada, mbeɛd taẓallit, ad d-yas leɛcur. Ɣef annect-agi, lḥikma tamezwarut, wakken ad yili lɛebd d ineslem i Rebbi, xaṭer lislam acu-t? Huwa listislam, yeɛni ad tḍuɛeḍ Rebbi subḥanahu. Ma yenna-d xdem lḥaǧa-agi, ilaq ad tt-txedmeḍ. Ma yenna-d eǧǧ lḥaǧa-agi, ad tt-teǧǧeḍ. Wagi d lḥikma tamezwarut. Lḥikma i d-qqaren imusnawen imeqqranen belli zzakat-agi neɣ leɛcur-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yessefhem-d deg yiwen n lḥadit-ines, yiwen n umeslay-ines, belli Rebbi yettnerni idrimen ay yessufeɣ yiwen ma yella yessufeɣ ayen mačči d lḥeqq-is, d azrif, amek i d-tenniḍ, n imeɣban, d azrif n Rebbi i wakken ad t-nefk i imeɣban. Axaṭer Rebbi yeḥwaǧ ara idrimen-agi, ar imeɣban ara ruḥen, إنما الصدقات للفقراء والمساكين وابن السبيل. Yeɛni Rebbi subḥanahu yenna-d wagi d lḥeqq, d azrif n imeɣban, n wid ur yesɛan ara, wid yeɛni wigad-nni ixuṣṣen, wigad d igujilen, ulac win iṣerfen fell-asen. Yeɛni, wagi ma yella yessufeɣ-it, ad innerni idrimen-is. Wagi d Nnbi ucbiḥ i d-yennan. Iqqar deg yiwen lḥadit: حصنوا أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالصدقة. حصنوا أموالكم, ama d-ini Nnbi ucbiḥ, ḥerzet, ḥerzet idrimen-nwen s leɛcur. Ad ten-nẓerreb. Ad ten-nẓerreb, ad ten-nḥeṣṣen, ulac win ad d-yasen ad ten-yawi. I wakken ad nḥafeḍ, d aḥafeḍ. Yeɛni, yenna-d ḥerzet idrimen-nwen s wacu? S leɛcur. S leɛcur. Idan, ma yella tessufɣeḍ leɛcur, ay amdan i yesɛan, yeɛni yewweḍ i wakken d lwajeb fell-as, i yesɛan imelyanen, yeɛni amek i qqaren tura, i wakken ad iḥafeḍ, tḥafḍeḍ, tḥerzeḍ ɣef idrimen-ik, atan Nnbi ucbiḥ iqqar-d: حصنوا أموالكم بالزكاة. Yeɛni ḥerzet idrimen-nwen, ay amdan, ay ineslem, s leɛcur. Ma tessufɣeḍ, Ṛebbi ad iḥrez fell-as. Yerna-d yenna-d: وداووا مرضاكم, dawiw, yeɛni imuḍinen-nwen, s wacu? S ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa. Ad twaliḍ amek. Amuḍin, i wakken Ṛebbi ad d-isers ddwa, ccfa, ma tessufɣeḍ ṣṣadaqa. Lḥaǧa, yeɛni, igerrzen mliḥ, mliḥ, wa leɛcur, atan lḥikma-ines, atan lḥikma tamezwarut, atan ɣef ayɣer Ṛebbi tt-id-inna. Wagi wis sin. Wis tlata, qqaren-d imusnawen imeqqranen belli zzakat-agi, leɛcur-agi, tettṛebbi tanefsit n lɛebd, tessizdig tanefsit n lɛebd. Ɣef ayɣer? Qqaren-d ma nwali akkagi tura Ṛebbi, lɛibad-ines ixelleq, iferreq, amek i qqaren, yella yiwen d amerkanti. Illa wayeḍ, yeɛni, d ameɣbun, d amelliẓ, d amelliẓ, d ameɣbun, d lfaqir, d lmiskin, ur yesɛi ara. I sin sɛan lehlakat tanefsit. Ma d amerkanti yesɛa lehlak n ccuḥ, d amecḥaḥ, akkagi nnefs tebɣa ara ad tessufeɣ ayen i d-yewwi s leɛtab. Yewɛer ad tessufɣeḍ lḥaǧa i d-tewwiḍ s tidi-inek. Ɣef annect-agi, lehlak i tseɛɛu tanefsit d cceḥ, ad yuɣal d lbaxil, ad yuɣal, yeɛni, d amecḥaḥ, ur yettak ara. Idrimen, idan, ttawin lɛebd ad yesɛu lehlak-agi. Wagi ma yella d amerkanti. Lehlak i yesɛu ameɣbun, win, yeɛni, amelliẓ-agi, win ur yesɛan ara, d lḥasad. Leḥsed. Ma iwali yiwen yesɛa, ad t-iḥsed. Idan Ṛebbi yebɣa ad idawi sin lehlakat-agi. S wacu? S leɛcur. Leɛcur ad idawi sin lehlakat. Idan isizdig tanefsit n lɛebd. I wakken amerkanti-agi ad yesɛu ṛṛeḥma. Ma yessufeɣ, Ṛebbi ad t-ittṛebbi, i wakken ad yesɛu ṛṛeḥma ar umeɣbun. Ma yessufeɣ akkenni, ad yettṛebbi iman-is. Ad yuɣal ur iɛebbed ara idrimen, ur iɛebbed ara iṣurdiyen, ad yuɣal, ma yessufeɣ, ad yuɣal ad iḥemmel ameɣbun-agi, ad t-iwali s tmuɣli n ṛṛeḥma. Akkagi, yeɛni, yiwen ubrid, sin, kul aseggas ma yessufeɣ uɣ leɛcur-agi, ad yuɣal ad iṛebbi iman-is s wacu? Ad yuɣal d lkaram. Ad iruḥ cceḥ-nni i yesɛa, ad yuɣal mačči d lbaxil, mačči d amecḥaḥ, ad yuɣal d karim. U lfaqir-nni, win akken ameɣbun-nni, ad yuɣal ad as-iruḥ leḥsed. Ad s-yini lḥemdullah, wala, ad s-d-ibarek Ṛebbi idrimen-is. Ad yuɣal ur t-yeḥsad ara. Ur yeḥsad ara. Akkagi, iḥun fell-i, ad iḥun fell-i. Akka, ad yuɣal ad t-iḥemmel, ad d-tas tegmat, ad iruḥ, akkagi Ṛebbi ay yettṛebbi idan tametti, yeɛni la société. Ad tuɣal yiwet twacult. Ad yuɣal yiwet twacult. Ama d amerkanti, ama d ameɣbun. Wagi wis tlata. Wis ṛebɛa, Nnbi ucbiḥ iqqar-d leɛcur d tawwurt ar lǧennet. Tawwurt n lǧennet d leɛcur. Bac kan ad nwali kan, aṭas n lumuṛ i yellan ɣef leɛcur-agi. Rubbama yiwen yefhem idrimen, sufeɣ-iten, aṭas n lumuṛ. Acu i d-yenna Nnbi ucbiḥ? Iqqar-d: أيها الناس, dagi ḥadit-agi newwi-t-id aṭas iberdan. Iqqar-asen: أطعموا الطعام. أطعموا الطعام. Ceččet imeɣban, a wigad yumnen, ay imdanen. Mačči ay imdanen, أيها الناس. أطعموا الطعام وصلوا الأرحام. Daymi yettɛawad-it-id Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ḥeṭṭan d awal igerrzen annect-agi. Yenna-d, mbeɛd mi yekfa lḥadit, acu d-yenna? تدخلوا الجنة بسلام. I wakken ad tkecmeḍ ar lǧennet. وصلوا والناس نيام. Naɛam, lḥadit, yeɛni, yewwi-d aṭas n lemɛun. Lmeɛna meqqran. Walakin s tewwura n lǧennet, أطعموا الطعام. Idan leɛcur, qqaren-d lɛulama imusnawen, d tawwurt ad d-tfetḥeḍ ar lǧennet, ad tkecmeḍ. Idan leɛcur-agi ad k-isekcem ar lǧennet, ay amdan, ay ineslem, ma tessufɣeḍ akkagi ar umeɣbun, tḥenneḍ fell-as, tesɛiḍ leḥnana, tesɛiḍ ṛṛeḥma, tessufɣeḍ idrimen-ik i wakken ad ččen imeɣban, ad ččen igellilen, aql-ik Ṛebbi ad k-isekcem ar lǧennet, d tawwurt ar lǧennet, wagi wis ṛebɛa. Wis xemsa, qqaren-d imusnawen, i wakken ad neckeṛ nniɛma i ɣ-d-ifka Ṛebbi n idrimen. Wagi d nniɛma. Yiwen yesɛa, yiwen ur yesɛi ara. Keččini tesɛiḍ nniɛma-agi. Wala rubbama wayeḍ yesɛa nniɛma n ṣṣeḥḥa, tudert, yesɛa tazmert, yesɛa yiwen nniḍen dderya. Dderya aṭas. Nniɛma aṭas, yeɛni, n Ṛebbi subḥanu. Amek ad neckeṛ Ṛebbi, yeɛni, nniɛma-agi? Qqaren-d imusnawen, Ṛebbi ma i k-d-yefk idrimen, ccukr n nniɛma s idrimen, mačči s wawal. Awal ad tcekkreḍ, yeɛni, amek i qqaren kiki tura, Ṛebbi s lḥaǧa i k-d-ifka, ifka-k-d iles, Ifka-yak-d, yeɛni, lǧetta-yagi ad tẓalleḍ i Ṛebbi, ad trekɛeḍ, ad tseǧǧdeḍ. I yidrimen, idrimen ilaq ad tcekreḍ Ṛebbi s idrimen. Ad tessufɣeḍ leɛcur. Qqaren-d imusnawen, ccukr, cukr nniɛma, akkagi ur tettruḥu ara nniɛma. Ma tebɣiḍ nniɛma ur tettruḥu ara, ad tcekreḍ Ṛebbi i k-d-ifkan nniɛma-yagi. Ma tessufɣeḍ leɛcur, idan, Ṛebbi ɛezza wa jalla ad k-id-iwali belli tcekreḍ, terriḍ-as azal i Ṛebbi sebḥanu, tefkiḍ azref i yimeɣban, u Ṛebbi ɛezza wa jalla ad icudd nniɛma-yagi, ur k-tettruḥu ara. Taneggarut i d-qqaren imusnawen, kadalika zzakat-agi, qqaren-d, ukan kul lɛebd, amdan, ineslem, ad isuffeɣ leɛcur, wala rubbama ur nettaf ara igellilen, kul yiwen ad isuffeɣ, xaṣṣatan wid i k-yesɛan aṭas. Yeḍra wayagi i zzman n Sidna Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz. Swaswa, d tinna i yellan, ruḥ ad tt-id-kemmleɣ, i wakken ad d-iniɣ n ṣṣeḥ, yuɣal iɛalej, yeɛni yewwi-d ddwa i tmetti, i la société, c'était une solution, amek i qqaren, d ddwa i igellilen. Kul yiwen ad isuffeɣ, igellilen ur ttilin ara. U ad tenqes, ad tenqes takerḍa, ad uɣalen medden ur ttakren ara, xaṭer sɛan acu ad ččen. Aṭas ad nekkes kra, yeɛni uguren, ad snufun axeddim. Akkagi, axeddim, atan tura, amek i qqaren akkagi tura yezmer, azekka, wagi as-yefk, wagi as-yefk, yezmer ad yexdem mecruɛ, mecruɛ akkagi, ad isali, idan lḥikma ad nettwali lfeḍl n leɛcur, mačči d yiwet, mačči d snat, mačči d tlata. Yeɛni newwi-d waḥed xemsa neɣ setta, yeɛni n lḥikam, belli leɛcur-agi, mi t-id-icreɛ Sidi Ṛebbi subḥanu, d lḥaǧa yelhan mliḥ, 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 ama i keččini ad d-tuɣal lfayda i iman-ik, lfayda i tmetti, i la société, lfayda i yimeɣban, lfayda, yeɛni, i twaculin, i twaculin ad qerbent, amek i d-nenna, ad tili tegmat gar imeɣban akked wigad imerkantiyen, u ad nṛebbi, amek i qqaren akkagi, lumma s leɛcur-agi. Yeɛni lḥaǧa pratique, amek i qqaren, mačči d awal kan, axaṭer wagi ma tessufɣeḍ lḥaǧa, d lḥaǧa, yeɛni igerrzen mliḥ, mliḥ, i d-tefka tacerɛit-nneɣ, i wakken ad nqerreb ɣer Ṛebbi subḥanu. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a Ccix Ɛebderreḥman, d azegged, s tumsa zeggdeɣ kan, yerna lbaraka tameqqrant akk i iǧɛel-itt Ṛebbi subḥanu deg winnat. Ticki ad d-iwelleh akken yiwen lmalaykat, netta sin lmalaykat. Ad iwelleh ad s-yexdem ddeɛwa lxir idumen. Ticki ad d-iqqar akken, d ayen i d-yessaweḍ ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad k-ideɛɛu yiwen lmalayka, ad k-iqqar: اللهم أعط منفقا خلفا. خلفا. Meɛna, ad yedɛu d lmalayka, mačči d lɛibad, wagi d lmalayka, ad yedɛun i wagi yettṣeddiqen, wagi yessufɣen leɛcur, wagi ur tessen ara, ad s-yini a Ṛebbi, efk-as, xlef-as i wagi, i wagi yettṣeddiqen akka. اللهم أعط منفقا خلفا. Sxelf-as i wagi inefqen akka, yessufɣen idrimen. Walakin ma yella yettcuḥḥu, u yekfer akk s leɛcur-agi, ayennat, illa lmalaykat nniḍen, ad s-idɛun yir ddeɛwa, ticki yeqqar: اللهم أعط ممسكا تلفا. Win iḥercen, ḥetta ayla n Ṛebbi, izref n Ṛebbi, lḥeqq n Ṛebbi, idrimen-is, xaṭer i ddunit-agi, imi d-ikcem, ikcem-d s ifassen-is ferɣen. Ad yeffeɣ s ifassen-is ferɣen. Meɛna, tiḥerci. Ukyis d winna yessnen amek. Ur yessawaḍ ara mi nezzer tagi, lmalaykat ad k-ideɛɛun, ad k-yeqqar: اللهم أعط ممسكا تلفا. Ad k-yesseɛreq akk keččini. Yerna dagi, a Ccix Ɛebderreḥman, tagi atan nettwali-tt i lɛibad. Nettwali-tt. Wid i iḥerzen lmal-nsen, cci-nsen, s leɛcur, s ṣṣadaqa, i leǧwameɛ neɣ ɣir i leǧwameɛ, lḥemdullah. Wellah, cci-nsen ma yenqes. Yerna d ayen i d-ixebber ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. ما نقص مال من صدقة. Ulac akk ur neqqes ara. Mi wiyaḍ-nni, incallah Sidi Ṛebbi subḥanahu ad d-iwelleh ar tiwwura-agi. Yeɛni, deg wayagi daymen ad nkemmel, gma-tneɣ Lbacir, i Tizi Uzzu, yesteqsa-d acu n lɛuquba, unat, win ur yessufɣen ara zzakat. Xaṭer dagi deg umezruy amezwaru, deg isem imezwaru, yeḍra wayagi. Yeḍra. Xaṭer ayen iḍerrun tura, yesɛa later-is. Yesɛa later-is. I d-yezwaren deg umezruy n sin imezwura. Ticki ad d-iniɣ, ad d-ikker yiwen uṣeḥbi, i d-yettwarebban gar ifassen n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad d-iqqar ur ssufɣeɣ ara zzakat, xaṭer nekk ttakeɣ-tt i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ttakeɣ-tt i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. بارك الله فيك الحاج. Ɣef annect-agi, n ṣṣeḥ, mi d-nenna ma la lḥaǧa yelhan, Ṛebbi yerra-t d lsas n ddin, ur ilaq ara lɛebd ad t-nekkes, neɣ ad t-nremplasi s ḍḍara'ib-agi, s leɣrama, neɣ s les impôts, yeqqim ila yawm lqiyama. Axaṭer-nni d azrif i d-nenna ay iruḥen ar imeɣban, ar igellilen, ar igujilen, ar widak ur yesɛan ara, ar wid, yeɛni, deg iberdan, gezmen iberdan, ulac s wayar, yeɛni, wagi ad yeqqim, zzakat-agi, leɛcur, ad yeqqim alamma d yawm ddin, atan 14 n leqrun, mazal medden ttzekkin, bac ad nwali, yeɛni, xas akken llan wigad ur ttzekkin ara, mi llan wigad ur ttzekkin ara. Widak ur ttzekkin ara, a lḥaǧ, ula di lweqt n Abu Bakr Ṣṣeddiq, asmi wigad-agi d-nniḍ, nnan-d ur nettak ara leɛcur i Ṛṛasul, xaṭer Ṛṛasul yemmut, yenna-yasen Abu Bakr Ṣṣeddiq, Ṛebbi mi d-ifka leɛcur, t-id-ifka i nnbi, yefka-t-id i yimeɣban. Yenna-yasen, والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة. Atan ad ten-id-nerra ɣer ubrid. Yeẓra xaṭer. Igul-asen, igul, leɛcur d tamaqqant i yettak. Swaswa. Ama ur t-id-tettakem ara, ad ken-nḥareb fell-as, i wakken ur tessenqas ara ayen i d-yeǧǧa nnbi ucbiḥ, i wakken ddin yettwakemmlen ur ilaq ad yenqes. Ɣef annect-agi Ṛebbi yetwaɛada s times. Win ur yessufuɣen ara leɛcur-agi, yeɛni ɛadab alim. Wagi, ma d-tiniḍ, ad t-yessekcem Ṛebbi ar times, والعياذ بالله. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni d lḥuquq, d izerfan i iɛeṭṭel. Yuɣal as-iqqar yinu kan, amek i d-yenna Qarun. Qarun-agi d lɛebd n diri i d-yefka Ṛebbi di Lqur'an, idker-it-id, illa qqar-as wagi lmal-agi inu. Lmal-agi ṣurdiyen inu, wwiɣ-ten-id من عندي. Walakin Ṛebbi yexsef lqaɛa, yegzem lqaɛa, yessekcem-it netta akked idrimen-is ddaw n lqaɛa. والعياذ بالله. Wagi di ddunit. I laxert yesɛa leɛdab i d-yefka Ṛebbi di Lqur'an, ihder-d fell-as. Iqqar-d deg yiwet n laya Ṛebbi, surat Ttawba: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله. Widak ikenzen, widak yeɛni kenzen, ijemɛen, kenzen, yeɛni ur nsufuɣen ara, ama d ddheb, ama d lfeḍḍa, ama d iṣurdiyen di lweqt n zzman-agi. Yenna-d Ṛebbi: فبشرهم بعذاب أليم. Atnad sɛan yiwen leɛtab ameqqraḥan, yeɛni iqerḥen, leɛtab iqerḥen. Efk-d mbeɛd: يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Ṛebbi yenna-d yawm lqiyama kan ad sen-ixdem. Ad d-yawi akk ayen akken ijemɛen. Ur ssufuɣen ara leɛcur. Ad ten-yerr d ṣṣafa'iḥ. Ṣṣafa'iḥ, ama d-tiniḍ, yiwen akka ma teṭṭfeḍ akkagi tura, 20 duru, wala amek tga d ṣṣaḥifa. Ṣṣaḥifa-agi ad tt-yerr s ddheb neɣ s lfeḍḍa, s wacu xedmet. Ad tent-isserɣ, ad tent-isserɣ, alamma uɣalen amek akkagi tura ɛeddan d tizeggaɣin mliḥ, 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 mliḥ. Mbeɛd ad yebdu ad isserɣ tlata imukan. جباههم d anyir. Yuḥma, yenna-d mbeɛd ad ten-isserɣ akkagi. Kul yiwet ad isserɣ s-is lǧebha-ines, anyir-is. وجنوبهم, lǧunub, d ides. Yeɛni meqqaren akkagi aberḍi-ines. Iberḍiyen-agi, ama d aberḍi-agi, ama d aberḍi-agi. Yeɛni lǧunub-nsen. وظهورهم, aɛrur-is. U yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, Nnbi ucbiḥ, yenna-d, yeɛni kul, yeɛni ma uɣalent akkagi, yeɛni d tisemmaḍin, ad yuɣal ad t-id-yeḥmu. Akkenni ad yettwaɛeddeb, axaṭer bas n-iqqar, هذا ما كنتم, wagi i tejmaɛem. Atan amek uɣalen. Leɛtab aqesḥan. Leɛtab aqesḥan aqerḥan. Axaṭer-nni llan ttaṭṭasen fell-asen. Kra imusnawen qqaren-d ayen d anyir, nnan-d axaṭer-nni, tawenza. Axaṭer-nni tawenza-ines, axaṭer ma d-yas lfaqih yettarra-t, yeqqar-as ruḥ. U Ṛebbi, Lqur'an Lkarim, yefka-d, يدعون اليتيم. Yenna-d, wala, ar Nnbi صلى الله عليه وسلم, وأما السائل فلا تنهر. Di laya nniḍen, يمنعون الماعون. Yettarra-t akkagi s wudem-is. Ula qqara, ameɣbun, as-terreḍ akkagi, as-tefkeḍ lḥaǧa yelhan, aẓidan, as-inuɣal-d azekka, netta yettarra s wudem-is, afagi Ṛebbi anyir-is, tawenza-ines, ad yesserɣ. Qqaren-d imusnawen kadalika, aɛrur-is, af ayɣer aɛrur-is? Yenna-d axaṭer ad t-yeǧǧ ad idewwer, ad yerr iman-is, yeɛni ur t-iwala ara. Yeɛni, on dirait, yeɛni, ad yettcebbih Ṛebbi amek yella di lḥayat-ines. Yella yettarra, mara s wudem-is, mara yerra iman-is ur t-iwala ara, mara ad idewwer ad t-yeǧǧ dinna. Af annect-agi yawm lqiyama, tagi d Nnbi صلى الله عليه وسلم, yella yiwen lḥadit nniḍen, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: ما من صاحب ذهب, yeɛni bab n wedrim n ddheb, bab n ddheb, ولا فضة, neɣ n lfeḍḍa, idrimen, yeɛni lweqt-agi, ولا يؤدي, wagi لا يؤدي منها حقها إلا إذا كان يوم القيامة. Awal-agi d-nniɣ d awal n Nnbi ucbiḥ. Ma d-yas ass yawm lqiyama, صفحت له صفائح من النار. Akka amek i d-nniɣ, akka tiṣfiḥin n times. فأحمي عليها, ad tt-isserɣ Ṛebbi, في نار جهنم، فتكوى, yeɛni ad iṣubb s-is, yeɛni ad isserɣ, فيكوى بها جنبه, amek i d-nnan yiri-s, وجنبه, yeɛni idis-is, neɣ aɛrur-ines, وظهره, akkagi, aɛrur-is. كلما بردت أعيدت له. Kul ma tsemmeḍ, ad t-yerr Ṛebbi ar times akkagi. U yella lɛadab nniḍen i d-yenna Nnbi ucbiḥ, iqqar-d, yeɛni, yawm lqiyama, i yiwen lḥadit: من آتاه الله مالا, win as-d-ifka Ṛebbi idrimen, ifka-as Ṛebbi idrimen, ifka-as ssiɛa deg idrimen, d amerkanti, فلم يؤد زكاته, ur yessufeɣ ara zzakat, ur yessufeɣ ara leɛcur, مثل له شجاعا أقرع. Yeɛni, ad s-d-ifk Ṛebbi yiwen deg izrem ameqqran, izerman-nni meqqren, yeɛni, ameqqran irkelli. Win, yeɛni, ttuggaden akk medden. U wagi, ma d-tiniḍ, yeɛni, ad k-iwet akkagi, ad temmteḍ sur place, yeɛni, di lweqt-agi-nneɣ, muqal lkubra, yeɛni, kul wacu d-yettmettil. Yenna-yak, acu yexdem yagi? يطوقه يوم القيامة. Ad s-iḍewwer irkelli, ad s-iḍewwer, yeɛni, ad iḍewwer akk i lǧetta-ines. Yenna-yak, mbeɛd ad t-yawi si leḥnak-ines, ad t-yessuǧu syagi, ad s-yini: أنا مالك، أنا كنزك, nekkini d idrimen-is, d idrimen-ik, d nekk i d idrimen-ik i lliḍ tessufuɣeḍ ara. Wagi d lɛadab i ɣ-d-isufuɣ. Yuɣal d lfaɛil-is. بارك الله فيك, d lfaɛil-is. D wagi mbeɛd Nnbi صلى الله عليه وسلم acu d-yenna? ولا تحسبن, ɣer d laya, ولا تحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضة ومن خير بل هم شر لهم. Yeɛni nwan d lxir, walakin d ccer fell-asen. Axaṭer-nni, يوم القيامة, i d-yenna: بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا. Yeɛni يطوقون, yeɛni ad ttwacedden, ad ttwaxenqen. Ad ttwaxenqen. S wacu ad ttwaxenqen? Seg izerman-agi, amek i d-nenna akkagi, ad d-ifk Ṛebbi di times, i wakken ad nẓer belli ma yella yiwen ur yessufeɣ ara izerfan, yeɛni akkagi n imeɣban, walim lɛadab, ay atmaten, wagi i d-ttwali tura, cu idrimen-ik يوم القيامة, akini d azrem ay yuɣalen, ad yuɣal d ccer, wagi ad yuɣal d ccer, dagi d lxir, walakin akkinna d ccer, ad yuɣal d azrem ad k-iɛedben lɛadab, yeɛni leɛtab iqerḥen. Ɣef annect-agi, suffeɣ leɛcur, suffeɣ leɛcur. Ur d-nenna ara, efk akk idrimen-ik. Ur d-neqqar akka, d-neqqar ad tessufɣeḍ leɛcur. Leɛcur acu? C'est 2,5%, 2,5%. Ḥaǧa, yeɛni, cwiya kan ad tessufɣeḍ. Yeɛni, mačči même pas aṭas, yeɛni. U yiwen ubrid deg useggas. Mačči kul ccher neɣ kul cehrin. Yiwen ubrid deg useggas, acu yellan deg-s annect-a? Ḥaǧa, yeɛni, qlil kan. Ad twaliḍ amek i d-nenna zgelli-nni, yella lfeḍl win yessufɣen, amek yella leɛtab win yessufɣen ara. Wagi d lɛadala n Ṛebbi, lɛadala lilahiya. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, a Ccix Ɛebdelḥamid. Yella gma-tneɣ Muḥemmed Ibaten yesteqsay, yenna-k, hal nezmer, meḥsub, balak llan kra n waytmaten ur ḥṣan ara wagi, sɛan timezduɣin ssekrayen-tent, sɛan leqwaɛi kif kif ssekrayen-tent, neɣ ssexdamen-tent. Yenna-k hal tacerɛit teqqar belli ad yessufeɣ leɛcur deg wayagi, neɣ aṭas llan lɛibad aṭas fehmen leɛcur-agi deg ṣṣurdiyen kan. Ṣḥab-agi n ttjara-agi i d-yettawin iṣurdiyen, d tinna kan i ssufɣen deg-s ayennat. بارك الله فيك الحاج. Lqaɛa neṣṣeḥ العروض التجارية, walakin aqad nẓer belli lḥaǧa yettnernin. Wagi yesɛa l'immobilier, yesɛa. Neṣṣeḥ ad nehder ɣef snat, yeɛni, lḥalat, snat lḥalat i yellan. Ɣef annect-agi, lḥaǧa, yeɛni, yettnernin. Lislam illa ccerṭ muqar n nnama, aw qabil nnama. Qabil nnama, yeɛni, lḥaǧa yezmer ad tennernu, yiwwas ad txerfeḍ, ad texṣer, lmuhim, yettnerni. Lḥaǧa yettnernin, yeɛni, lḥaǧa, lɛebd yerra-t i ttijara. Atan d ttijara i ixeddem s-yes. Wagi, ma yella d ttijara, yeɛni, d ixxamen, ama yesɛa nniya ad ten-iznuzu, yeɛni, yesɛa 10, 20, leqwaɛi, amek i d-tenniḍ, yeɛni, yuɣ da, yuɣ da, i wakken ad yeznuzu, yines. Ines, ṭebɛan, wagi, atan ad isuffeɣ deg-s zzakat, axaṭer yuɣal d ttijara. Ma tuɣal d lɛuruḍ tijariya, yeɛni kecmen di lḥaǧa yeznuzu, ad yuɣal ccɣel d sselɛa, ad iwali akk ayen yesɛa, axaṭer yines. Walakin yella lamer nniḍen, ma yella d lḥaǧa d axxam-is, neɣ d lqaɛa-ines merra, ma yettruḥu kan ar ɣur-s, ur yesɛi ara nniya n ttijara. Wagi yessufuɣ ara fell-as leɛcur. Awal akk ad yessufuɣ, ansa yessufuɣ? Ulac ansa yessufuɣ. Yesɛa lqaɛa, yeǧǧa-tt akken ama i dderya-ines, neɣ yesɛa nniya ad yezdeɣ deg-s, neɣ ad yebnu deg-s. Tigad-agi, ala. Yesɛa tlata, rebɛa ixxamen, ma yehmec acḥal yesɛa, walakin ur yesɛi ara nniya n ttijara. Ur ten-yerra ara, ur ten-yefki ara i wakken ad ttwazenzen kan. Ma yella am uxxam-ik, axxam-ik ur tessufuɣeḍ ara fell-as leɛcur, ṭunubil-ik ur tessufuɣeḍ ara fell-as leɛcur, ayen yellan deg uxxam ur tessufuɣeḍ ara, axaṭer ugad-agi ur tesɛiḍ ara nniya n ttijara. Mačči d ttijara i tettarriḍ, ur tesɛiḍ ara nniya n wannect-agi. Ɣef wannect-agi, Nnbi صلى الله عليه وسلم yesteɛlim-asen merra merra, yewwi-d kra n laḥadit: إنما الصدقة في الحرث. Yeqqar-asen zzakat ayen ad d-tessufeɣ lqaɛa. D win i d lmeɛna n ṣṣeḥ. Axaṭer win ay yettnerni, ayen ad d-tessekfel. Nniɛma ad d-yefk Ṛebbi si lqaɛa. Nniɛma ad d-yefk d tinna i d leɛcur n ṣṣeḥ. Ma lqaɛa-nni ur tessufuɣeḍ ara fell-as. Atan tura matalan yiwen yesɛa kra akken n lqaɛa meqqer, itteẓẓu deg-s, yeɛni, ma d irden ama. Acu yessufeɣ leɛcur? Deg irden ay yessufeɣ. Yeɛni, ɣef wagi i d-iqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم, ayen i d-tessufeɣ lqaɛa. Mi lqaɛa-nni ur yettwali ara teswa amelyar ad yessufeɣ ɣef umelyar, neɣ teswa 500 milyun, ala. Ma yella azekka yeznuzu, dinna d lḥaǧa nniḍen. Ɣef wannect-agi llant snat n lḥalat. Snat n lḥalat. Ma d lḥaǧa kan, ur tesɛiḍ ara nniya wakken ad tzenzeḍ, u teǧǧiḍ i mmi-k, i kada, tettraǧuḍ d lqaɛa, yeɛni, merra merra tesɛiḍ nniya, rubbama ad tesxedmeḍ kada, tagi tessufuɣeḍ ɣef lqaɛa. Ad tessufuɣeḍ ɣef lɣella ad d-iffɣen ɣef lqaɛa. Ugd ixxamen ad terreḍ i lbiɛ. Tesɛiḍ nniya n ttijara. Akka i d-qqaren imusnawen, yeɛni. Muhim, dagi, ad yessufeɣ deg wayen yemlek d timezduɣin, neɣ kra, am kra n l'hôtel, neɣ kra ḥaǧa nniḍen. Win d idrimen ay yessufeɣ kan a lḥaǧ. Win d idrimen kan, kra d idrimen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman, f wayen i d-tesleḥqeḍ ass-agi, yerna nessaram i nnuba i d-itteddun ad nkemmel amecwar n umeslay i temsal-agi d-iṭṭɛan leɛcur. Ncallah, ad nemlil i nnuba d-iteddun, u akka d-neckeṛ ddeqs tikkelt nniḍen. U ar timlilit ay atmaten-nneɣ d taytmatin-nneɣ i nnuba d-iteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.